Кӑҫал Республика кунне тӗп хулапа пӗрле Улатӑр районӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май халӗ вунултӑ ял тӑрӑхӗнче хӗрсе хатӗрленеҫҫӗ. Тӗп уяв Кивӗ Эйпеҫре иртӗ. Республика хӑнисемпе ку тӑрӑхри ҫынсене мӗнле парнесем кӗтни ҫинчен Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Кивӗ Эйпеҫре ир пуҫласа каҫчен тӗрлӗ техника тата пӑчкӑ мӑлатук шӑв-шавӗ тӑрать. Мӗнпур вӑйпитти ҫын пулас этнопаркра тата ял урамӗсенче тӑрӑшать. Культура паркӗ тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен лаптӑк пулса тӑрӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркипе хапха ӑсталанӑ. Вӑл хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илмелли тӗп вырӑн пулӗ. Хальхи вӑхӑтра хапха тӑррине витеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех парк йӗри-тавра сӑрласа илемлетеҫҫӗ. Районти 46 ялтан Кивӗ Эйпеҫе ахальтен мар суйласа илнӗ. Ку ял 5 ҫул ӗнтӗ тирпей-илем енӗпе республика шайӗнчи конкурсра тӑтӑшах ҫӗнтерет. Эпир Шутлан тӑрӑхӗнче ҫак проект халь пока пирӗн ӑнӑҫлӑ пырать. Тумалли ӗҫсене ытларах ӗнтӗ тумалли ӗҫсене туса пӗтернипе пӗрех халь ӗнтӗ тирпей-илем кӳртесси, унта ӗнтӗ таса тирпей-илем кӳртесси, чечексене шӑваратпӑр кашни кун тенӗ пек, хапхасене халь аксӑрлатпӑр. Улатӑр тӑрӑхӗнче тӗпрен илсен вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. 24 проценчӗ чӑвашсем, ирҫесем 16 процент. Ҫакна тӗпе хурса уяв картинче виҫӗ халӑх йӑли-йӗркипе культурине сӑнлакан кӗтессене йӗркелеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни ял тӑрӑхӗн уйрӑм картиш пулӗ. Вӗсенче историпе хальхи пурнӑҫпа паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех тулӑх сӗтелсем, куравсем хатӗрлӗҫ. Чӑваш хресченӗн хуҫалӑхӗ те хӑнасене илӗртӗ. Кунта пӳртрен пуҫласа хуралтӑсем таранах ӑсталаҫҫӗ. Паркра каҫхине те хӑтлӑ пулӗ. Йӗри-тавра хунарсем лартса тухнӑ. Проектра кунта кӳлӗсӗр пуҫне, шывсӑр пуҫне ытти япаласем пурнӑҫра мӗн те пулаҫҫӗ, пурте кӗнӗ. Ҫутти, тирпейлӗхӗ, архитектура строенийӗсем, лармалли вырӑнсем, хурӑн айӗнче канмалли вырӑнсем тӑваҫҫӗ халь эсир куратӑр, мӗнле тӑрӑшуллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кашни хурӑн йӗри-тавра селпе сак пулать. Революциччен Кивӗ Эйпеҫ урлӑ Пӑва Улатӑр ҫулӗ выртнӑ. Ҫавна халалласа маҫтӑрсем йывӑҫран ҫаврашкасем касса аваллӑха сӑнлакан ҫул сарнӑ, пӗлтерчӗ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Нина Шпилевая. Ал ӑстисем ҫавӑн пекех йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе ӑсталанӑ. Айлӑмра вара уяв сцени пулӗ. Халь сцена хатӗрлесе пӗтернӗ ӗнтӗ. Халь сӑрласа юлашкине урайӗсене майлаштарсан, халь саккисене майлаштараҫҫӗ. Вот ҫак саккисене вырнаҫтарса пӗтерсен ӗнтӗ, сӑрласа пӗтерсен, кунта амфитеатр вырӑнӗ веҫ хатӗр пулать. Хӑҫан ӗҫлесе пӗтерес пек? Вот, Ну, тата виҫ кун. Пӗр виҫ кун тата и все. Саккине кӑна унта пилӗк рет тумалла, ҫавна кӑна тумалла. Ҫав кӑштах тытса тӑрать и все. Кивӗ Эйпеҫсемшӗн Республика кунӗ тӗлне Ҫамрӑксен паркӗ уҫӑлни те парне пулӗ. Библиотека ҫумӗнче вара ача-пӑча лаптӑкӗ хута ямалла. Кунта Константин Смирнов скульптор йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесене, спорт хатӗрӗсене чуччу вырнаҫтарнӑ. Ача-пӑча кунтан халех ир пуҫласа каҫчен татӑлмасть. Ой, эпир питӗ тахҫанах кӗтнӗ. Пирӗн хамӑр глава Василий Петрович ак ҫавӑнта тунӑччӗ ача-пӑча комплексы, спорт комплексӗ пекки ӗнтӗ. Вӑл сӗрех марччӗ. Хамӑр мӗнпе, хӑмасемпе, хамӑр мӗнпе, вӑйпа, вӑйпа тунӑ. А ку вара питӗ савӑнтарса ячӗ. Хитре те, ачасем кашни кун ак мӗн чухлӗ ача ҫӳрет. Кашни кун ушкӑнӗ-ушкӑнӗпе каҫхине те, ирхине те килеҫҫӗ. Питӗ савӑнтарчӗ-ха вӑл пире. Ку лаптӑкра строительствӑна ҫу уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Ӗҫе ял халӑхӗ хастар хутшӑнать. Ҫывӑх вӑхӑтрах парк Илья Муромец кӳлепипе пуянланмалла. Ача-пӑча паркне палӑртакан арка лартмалла. Вулав ҫурчӗ те ҫӗнелнӗ. Стенисене сайдинг ҫапнӑ, тӑррине улӑштарнӑ. Ҫапла Улатӑрсем республикӑн тӗп уявӗ ҫитессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.